Эми Кыргызда жакшы макал бар экен. Кыргыздын демөөрү менен шамалы, Кытайдын өнөрү менен амалы деп коет экен. Анын жөнү Кыргыздын жебеси ышкырып учат экен, сууызгы жеп экен. Ышкырып учканда ажал ышкырып келаткансып шаштысын алып Кытайлардын үрөйүн учуруп, жүрөгүн түшүрүп, далай ошондой өнөрү менен элдин жүрөгүн алган эл экен. Ал эми Кытай болсо жанагы Кытай амалына салып, амал арылган Кытай ар качан амалы менен алып ушинтип турган экен. Айкөл Манас атабызда чогулуп алып, чоң казатка барып, жанагындай туп-тыйпылын чыгарып, тополоңун тоз кылып, тоосун бүтүн тоздуруп ушинтип турган жеринде амал арбыган Алоокенин коңуру арба курган доңуз ошол алды менен кокуй бүтүн Кытай кырылып кете турган болду. Айкөл Манас алдында болсо арстандай болгон кырк чороосу жанында болсо, бул жалгыз Кытайды эмес, кылымды чыгып кете турган жөндөрү бар экен. Буларга эптеп амал колдонбосок күч жетпейт, алышып алыбыз, күрөшүп күчүбүз жетпейт деп эптеп 7 күнгө тыным сурайт экен. 7 күнгө тыным сураганын себеби баягы кезик оору деп кайтпас кезикке кезигип атактуу мергени ажайыптан окуган, ажыдардын окуусун билген Шыпшайдар деген мерген ошол ооруп төшөктө жаткан экен. Эптеп ошого кабар берели, бу топонсу тозбос пейжинге тополоңду салды. Бүтүн тоодоюң Манас баш болуп тоноп талап алды. Кыйсыпырды салды, Кытайды чаап алды деп эптеп көз жашын көл кылып, көл дарыя сел кылып ошентип кабар берип, Шыпшайдар келсе анан калганын көрөбүз деп ошентип бел байлап турган экен. Ошентип алдап соолап Манастан 7 күн уруксат алып, 7 күн тыным алгандан кийин баягы Алмамбет деген Көкжал кабылан Айкөл Манастын чороосу Алоокенин коңурдун ичинде ойлогонун сыртынан билип, тимеле ичине кирип алгансып, Алоокен мынтип айткандыр, тигинтип айткандыр деп Манаска келип айтып турган жери дейт. Атаң Айкөл гана Манас кабылан, адам сендей болуң, адам сендей болгондо касына тыным гана берип коёбуң. Жетигим Көкжал кабылан, желтибестин кебине көнбөй койбой не болдуң. 7 күнгө тынымды бербей койбой не болдуң. Алдосуна коңурдун көнбөй койбой не болдуң. 6 күнгө тынымды бербей койбой не болдуң. Kan kakşap dursam kabılan, takır ukbay sözümdü. Aylanayın Aykөл şer, hallik kıldın özümdü. Kaynatmak buldun şorrumdu, yemek ayran kalça gör gözür. Karacanga sonundu, oğa tulgun buldu yine. Alookennin koңuru, arba kurgan doңuzum. Ayköl'düğün bilgendir, Ayköl Manас kavılan akırı buğa gönöt dep aldı gana jolga girgendir. Eптеп алдап келгин деп элчисин гана буйрубаң ийгендир. Bu Şıpşaydar жайын сурасаң барысынан бул чочко, ошо барынан ганаң артык окуган. Yüreğin görgön çocuğan, uşul çocko zor ele, barısından mıktele, barından aşıp çıktele. Soğukta kaydan üşüçü, soğuğan uşul düşüçü. Su içinde buluşmuşuk, balık bolup süzüçü. Kaykıp uçup asmanga, kanat tuğday uçuçu. Kadimden bilgen kutuşu, aylanayın Ayköl'üm. 7 күнгө бурсатты бергендигин билгендир. Ушул мерген келгендир, атаны окуй дүнүйөй. Ушул мерген келгенде көрсөтө теме кызыкты, салат теме бузукту. Кайран кайран кыргыздар караң күнгө тушукту. Айланайын Ayköl'üm, öz başına balаны үйүп алган кезиңбе, кыргын тачу күйүндөрдү жыйып алган кезиңбе. Атаны окуй дүнүйөй 40 чорону катардан, sen бүгүн кырып канаң алган кезиңбиң.
Devoş endi boşondan alman bet aytıp jatkandan ay kölüň törün gep aytat. Enin alman bet kanan okkuna dep aytat. Haylanayın alman bet toygongo kılıp kanagat. Torpokta canın bağalat. Mavul gödöndü namus bol bosu. Görüngön gitti tabalat. Kursağın toysu semirvey, kurmanı bolgun elindin, ansızda canın amanat, çapkan kıllı çötöbü, çakırıl onun taşına, neler gelip ne gitmeyt, yerici gittim başına, acal jetsen ölübüz, akcazganı var bolsa, anı dağı görürbüz, artık deysin bul nergen, anık bolsa bul gelgen, kıyım bolson önörü, kırçıldaşıp görölü, kıcıllagan gıtayga, kılıçtığından alışıp, kıyma çiğne çavışıp, kıyandaygandın ağızıp, bir bılçıldaşıp görölü. Devoş endi boşondan ay kölün aytıp jatkanda, yemek anan almana gep aytatu. Tügündünü yöngü ozgo jandı tişlenip esil janga güç kelip acal menen arbaşıp azezil menen karmaşıp asman jerdin ortosun biz ayavastan çangdatıp oşon asmandın betin çangılıp adamdın başın mangılıp jerdin betin jönele kıyanday kızıl kangılıp adam emes bir görgün adam hayvandardı tangılıp topulungun toz kılıp totübünden tozdurup mınnamıntip bul jerde aykaştan aman çıkkandar armandın aytıp bozdoduk yesil janga güç kelip ozgo jandı tiştenip oşol yesil jandan tüngülüp yentelengdep jügürüp kara jandan tüngülüp karbalastap jügürüp janjalga gelgen jandardan jan göründü gözünden aleme bavul aykölşer atanı okuy dünya taң bolup eme turamın uşunun aytkan sözüne jamgırday jagan jebege kalbırday bolup jönele kayran dene teşillip yegele jaman kıynaldık emçek köden ezilip koltuktun bari çoyulup koldun bari joyulup argımak boldun eşektey azap tügünge jolukup mınamınday bolgondon alemin ayköl kavulan aralaşıp jatkanday ayköl aralaşıp jatkanday aykaşkan çuğa janıdan bazırkın aytkan sözünü taң bolup turam avıdan jerge suğa batmagan jerdin üstün kaptagan asman katkan jebese gündün betin açmagan uşunçalık köp koldu korosundağı koy sezdin uşul manas batırdın atı da manas turbaybe özü da manas turbaybe atı da manas turbaybe zatı da manas turbaybe telegeye tengeken tege mıktı şereken ayköl manas kavulan alam jurttan gengeken ayköldeşin eveken devoşentip alman bet mınamıntip güylönüp özün özün süylönüp saralasın kamçılap mınamıntip oşonda maydan talan aldına girip bargan gezinde oğa tügün dünyay kırdım bari bakırıp kıtayçan uran çakırıp kaptaldım bari bakırıp kangayla uran çakırıp oydu tonum barısı oyrottu uran çakırıp çangçung çang çıkıp çang aspanga sapırıp jetip gelgen gezeken jelegen tuğga japırıp karbalastap kırgızlar kalgan eken şaşılıp kaçıp jüret kayvıra oşağa talgan ayza batır